Kemeu'mpeu Haggaibe gu leisi perok 1 pedum 2 gene kiakeu ra. Baudime gu Tingwang ne acheu ze rang lei, aipau ziemmename ne Tingwang ki tewchu dai ra hangge beting chang merei lei ze kacheu de lei. Chidadege Tingwang gu sam ze kemeu'mpeu Haggaibe dage wangchang ze, aipau ki siadi bam ze ningnui â ningnui ki yibe ge chuna bam ra beting semei kacheu de lei. Chidadege chunage baudime gu Tingwang ne acheu ze rang lei, ningnui ’mpuî ze ning mi gai ni lau. Ningnui misongga ze ling gai lu, gechâm ne runne ningnui gapat lei. Ningnui tew da kane ningnui mâdau du ’nggeu mak lei. Ningnui sak da kane mâdau du ningnui sakpui mak lei. Ningnui runne ningnui je paiba gai da kane ningnui mâ de lumpat mak lei. Zai tâtew-hitewpeu ze chiakpebe ge kai rabe runne hanghi wang gai lei. Baudime gu Tingwang ne acheu ze rang lei, ningnui ’mpuî ning mi gai ni lau, peluambe hang ze heching lu le lau, zai heki tewchu zu lau. Chidezai a suiyi gu lei, zai a ngeudibe I lia gu lei, ze Tingwang ne kacheu de lei. Mai kie ge ngau ra ningnui peu lei, zai ni gechâm ne runne wang lei. Zai kilûng ge ningnui teiwang gai dege, I ne ’mmut tuan di de lei. ’Ndaitew bei lau, ze baudime gu Tingwang ne kacheu de lei. Ningnui ki deu hang runne, ningnui ’nchuak ze a ki â siakandi bambe ziegene de lei, se lei. Hera gu sam kiak kak kaibe ’mpei nang pei ra ne hingnam mai lau. Amen. Namai anui ning kei lei. Ningnui ’mpuî ze ning gesie ni lau ze kemeu'mpeu Haggaibe suage Israelme hangge Tingwang ne aipau sam peibe sam lei. Israelme Babilon ge kebang tew ze bambe gene, Tingwang ne penui je ngau'nggia, Tingwang ne penui je pungkadesangbe ziegene, Babilon ge kebang changbe gene penui je meupat kai dai ze, Jerusalem kam ge lung dai ra hangge, Israelme je Tingwang ne nguapat kai kedai lei, lei. Jerusalem kam ge lung ra hangge Tingwang ne pei aibe za, penui pau Abrahambe dage hekai ’ndibe heu nguaheu ra, penui Jerusalem kam ge wang lung dai ze, Tingwang ne hingnam mai ’ndibe heu nguaheu dai ze bam ra hangge, Babilon ge kebang changbe gene Israelme je meupat kai dai lu ze Jerusalem kam ge nguachang ai lei, seu lei. Kane Israelme bau ne, Tingwang gu bau, Tingwang gume bau zene, Tingwang ki sia dibe za, chuna tew ra beting chang merei lei, ze acheu ze bam se lei. Chipau ziegene, Tingwang ki sia dibe ziegene, Israelme hangge Hera lungchai, Hera lumpum wangchang ze bam se lei. Tingwang ki sia di ze bam dibe ze, tew ra ning dai mak ze, Israelme ne penui ki hangge yibe tew lu ze, penui tew ze bam dibe ziegene, Tingwang ne besui mak se lei. Chipau ziegene Tingwang ne penui tew ai se du, ’nggeu ma, sak ai se du, penui hereilam sakpui la, penui hegei ze bai se du, lumpat la, zai kechârangkâng misongga hiwang se du, heupat chi la, penui mai kie ling se du, kechâm runne gekum wang ze bam se lei. Penui ki deu hang runne ning chuak ze, Tingwang ki sia dibe za tew ra penui ning makbe ziegene, Tingwang ne, tinggîmbe ne, kezikdui zaukeu rabe benai, kedei gene herachî bukpat rabe ze keba nam di se lei. Tingwang ne pe ki sia kandibe ziegene, Tingwang hingnam ngau mak ze bam se lei. Chigum ze namai anui ning de sia dadege, Israelme hangge ning de si ra Tingwang ne kemeu'mpeu Haggaibe dage rang aibe sam, ningnui ’mpuî ze ning de sie ne lau, ningnui tew da ’nggeu ma, sak da sakpui la, hegei ze ba da lumpat la, hiwang da heupat la, mai kie ling ai da kechâm runne ze wang ning ai ne lau, nangnui ’mpuî ning ai ne lau, kau tew di ne lau. Ze, namai du anui ning ai kang ke lei, anui ram ge. Aipau sam ze i sa ro ro lei. Zeme ram ge, Hera gu hingnam wangchang makbe ’ngkau tew bei ne lau dina, aige Tingwang ne Haggaibe suage salia ze, Israelme, Tingwang ki tew rabe deu hangge ningchuak mak ze, penui ki deu hangge ne ningchuak tibe ziegene, Hera hingnam ngau lak ze bam gum ze namai, anui Zeme ram, Hera hingnam ngau lakbe zu du, Hera ki deu gene lau lei, kacheube ya a lungge ning dau lei. Pau ziegene namai, i ne sa, sampui lu pa kane ba Tingwang ki, Tingwang ki zat mengeu tew sap ra, kacheube sampui ge te nei lei. Namai anui Zeme ram pie zene, Hera hingnam ngau makbe ze, miramme ze tu tei kedai, anui Zeme du tei kedai dege, anui Zeme ram ge Hera hingnam wangchang makbe ze, Hera ki siabe ze ngau lei, kacheube Hagaibe gu leisi benai i ning dau lei. Miramme ze dage Hera hingnam wangchang zai, namai anui dage kau tewbei ne Hera hingnam wangchang lak lau, kacheube ning a dege, Hera ki sia kam dibe ziegene lau lei. Hera ki tew rabe ting a chang merei lei. Ze anui ki deu hang runne ningchuak ze, anui ki runne tew ra hangge kadibe ziegene, anui Zeme ram ge Hera gu hingnam, tinggîmme ne kezikdui zau tew rabe benai, kedei gene Hera chipat rabe, keba nam ni lau lei, kacheube ya a lungge ning dau lei. Henai kum du anui pie dai zene miramme ze dage kahingnambe ramme, wangchangbe ramme, misongga anui ngau lei, Hera ki deu ne lau lei, kacheube i a lungge lutau ze bam lei. Namai pie zene, anui Zeme ze du, Israelme je, Jerusalem ge, penui paupaime je hekai ndibe heu ngua heu ra hangge, kûpat kai gum ze namai anui ze du kûpat kai kau se lei. Israelme je Babilon ge kebang tewbe gene Tingwang heu ngua heu de ra hangge, Jerusalem kam ge lung de ra hangge, Tingwang ne meupat kai de bei gum ze anui Zeme ze du, kebang changbe gene, 1910 gene, haipau di ping ze nguapat ra rang ai bei ze, anui ze du, kebang changbe gene nguapat dai ze, Tingwang heu ngua heu de ra hangge du anui ze pei ai ni kau se lei. Galatia peruak 3 pedum 14 gene rang ze, Abrahambe dage hekai ndibe ze, Gentileme hangge du Jisu Khrista dagene mpui le kai de lei, kacheu se lei. Namai anui Gentileme, hezai pum ziegene Israelme chang mak mak hangge du, Jisu Khrista gene, chi kahingnambe ze, Gentileme hangge du mpui le kai ni se lei. Namai chigum ze, anui ze du 1910 kum gene, Hera ne hingnam mai ze, heu ngua ra hangge, ngua heu ra hangge anui ze du kûpat kai kau se lei. Israelme je ai Hagaibe ne, Tingwang sam pung aibe ze, peluambe hang ze, heching lu le lau, rang ai se lei, Tingwang ki tew sap ra hangge. Peluambe hang ze, heching lu le lau, zai, heki tewchu lau, dezai I a sui gu lei, zai a ngeudibe, I lia gu lei, ze Tingwang ne kacheu de lei. Kau ni. Zai, peruak 2 gu pedum 18, 19 gene rang dai ze, Hagaibe peruak 2 pedum 18, 19 gene rang dai ze, pedim dim gaibe mai gene seu ze, pie le lau, I ne ningnui je hingnam ngai gu de lei. Kacheu lei, Israelme je, sau lau, ningnui Tingwang ki tew ra hangge peluambe hang ze, heching zai heki tew rabe kena ramme lu de lau. Heki tew ra hangge, pedim dim gaibe mai gene seu ze, I ne ningnui je hingnam mai gu de lei, ze Tingwang ne Israelme suage salia se lei. Penui ne Tingwang ki pedim dim mai de zene, Tingwang ngeudibe penui dage lia ra hangge, hekai ntuai se lei. Ke lei Solomonbe rasam anui ning ai de kang ke lei. Chronicle pak 2be peruak 7 pedum 14 ge acheu ze rau ai lei. A zi gene kûpat kaine, a gume bau ne, penui ne kechei lui tewkeu ze, penui gu hemui gene, hele wang bei zai na, I ne penui gu hemui lung gai gu zai, tinggîmbe ne, penui kahapbe kuâ I ne seu gu, zai, penui gu hemui lung gai ze, penui gu heram I ne teleu mi gai dai gu lei, teu de lei. Aipau sam ze, Solomonbe ne, heguangpeu Solomonbe ne, Israelme je ngua beting ge, heguangpeu Solomonbe ne Israelme ram samramme bambe ting ge, Solomonbe ne Tingwang dage kie bam se lei, Israelme ram hangge. Aram, aram name hang, a zatme hang ze, Hingnam mai ra hangge Solomonbe ne kie bam se lei, kane Tingwang ne pekuak kang mak bam se lei. Pekuak kang mak bam se lei. Kane heguangpeu Solomonbe ne Tingwang ki tew kam lu ze, Tingwang ki piepan chiaibe mai, Tingwang dage peipat kaibe mai, aipau sam ze Tingwang ne Solomonbe dage pei de lei. Tingwang ki tew kam mak tane, Tingwang ki tew mak tane, zai tew kam mak tane, Tingwang ne Solomonbe kuak kang mak ze bam se lei. Kane Solomonbe ne Tingwang ki tew kam mai lu ze, Tingwang dage piepan chiai mai de ga, a zi gene kupat kaime, a gume bau ne, kechei lui tewkeu ze penui ne penui gu hemui gene, heli wang bei ze na, i ne penui gu hemui lung gai gu, zai tinggîmme lei ne, a kun dua lia gai gu lei, zai penui kuâ seu gu, zai penui ram teleu mie dai gu de lei, de lei, Tingwang ki tew kam maibe ge kahingnambe, ai du ngau lei. Solomonbe ne Tingwang ki tew kam mai dadege, penui ram ge kahingnambe wangchang di de lei. Israelme ne du hingnam maibe chana chang ze bam lei, kane Tingwang ki tew ra ning ma, penui ki tew hang runne ning chok ze bam di ziegene, Israelme dage du Hagaibe ting ge Tingwang gu hingnam wangchang chilak ze bam se lei. Pie ne lau. Bitime dage Hera kahingnambe wangchangbe du Tingwang ki tew ka'nchakbe ziegene lau lei kacheube i a lungge ning dau kedaibe kat la lei. Assam ge Hera ki dilangbe chuna sangbar tat tau ma ngau lei. Assam ge Hera ki dilangbe bitime Hera ki chuna sangbar ge tewchu lamui lei. Chuna sangbar ge tewchube Hera ki ze Assam ge dilang a ku de lei. Tingwang ki tew gaibe ge Hera kahingnambe kibe misongga la lei, be ning dau lei. Pie kang ke lei, anui puiname bitime ze, anui zat Zeme, NC Hills ge bamme, Assam ge Zeme bamme gu, pampi a sa ta di ze, pedau run kau lei bitime. Kane namai du, PCI General Assembly ge du, Administrative Secretary tew lamui. Anui pau Roba, bitempeu, ui, North Bagitare bampeu. PCI General Assembly ge du pa ne Administrative Secretary tew lamui. Kedei peirei CWM gu moderator dilangpeu. CWM ge dilangpeu moderator du Liangpuimpeu lei. Reverend D.C. Haya. Tingwang ki tew ’nsap kaibe gu hingnam lau lei, kacheube i a lungge ning dau lei pau ziegene, Tingwang ki tew ’nsap rabe rasam namai a sai nei de lei. Tingwang ki mengeu tew ra hangge, ning ra hangge, lupat kai nei lei. Tingwang ki mengeu anai ram ge tewchuai dezaine, Hera kahingnambe misongga ze, Hera gu samrui gene wangchang leu gu lei, kacheube i a lungge ning dau lei. Railangbe ge Tingwang ki tewchu ra hangge, anai ram ge Tingwang gu centre chang ra, herui ka'nchip gu centre chang ze, Jerusalem gene Pentecost mai wangchang ze Jerusalem gene tingmik medai, Hera gu sam pau tai ra hangge, herui ka'nchip gu tâ peichu gum ze, anai ram ze, herui ka'nchip gu centre chang ze, herui ka'nchip gu hekuinam chang ra hangge, anui ning ke lei. Anui ning ke lei. Herui ka'nchip gu centre chang ra, herui ka'nchip gu hekuinam chang ze, Jerusalem gene rehei keraibe ting ge tingmik medai, Hera gu sam ibe kedei peirei tingmik medai ge lang tat ze bam gum ze, anai ram gene tingmik medai Zeme ram ge Hera gu sam pau ra hangge, langpat ra hangge, herui gu hekuinam chang ra hangge, anui teleu ke lei, railangbe Tingwang ki. Anui ram ze herui ka'nchip gu centre Tingwang ki, railangbe chang ra hangge, anui tewchu ke lei, zai Hera kahingnambe wangchang leu gu lei, kacheube numai lei. Pakenabe Hera ki tew de ra. Anai ram, chuna du Hera ki tew ra sa lamui lei. Chipau ziegene, anai ram Hera ki tew rabe du, kengaube Hera ki tew ra hangge, kemeu'mpeu Hagaibe suage, Tingwang ne rang aibe luigum ze, kengaube Hera ki tew ra, zai Heguangpeu Solomonbe je, Tingwang ki tew gaibe gene kahingnambe pei gaibe gum ze, anai ram ai Hera ki tew gaibe gene du kahingnambe misongga gau gu leibe mi nu mi lei. Pau ziegene, anai ram Hera ki du anui lai kai de tew ke lei. Pakechumbe Hera ki anui pie lei ke lei. Pakechumbe raki, hesangme ramme raki du anui tew ra hangge ning ke lei. I ne piaibe ge, zai i ne seube ge, Marme, anui puina Marme ne, kum changna, kum changna ze kereu kum, penui Christian ge pe kum haî kat gu Jubilee Centenary bambe ge, Marme Centenary mai ge samria tew ai ze, anui Centenary wangchangbe ziegene 2008 kum ge, Orissa ge, Karnataka ge, heraki tew nsia nibe ramme ze, kategabe ziegene heraki tew nsia nibe, heraki rutuan nibe ze, anui Marme Christian Centenary wangchangbe ziegene, heraki tew nsap chu dai ra hangge, heraki himreu, penui ne penui gu project kai de lei. Centenary ziegene anui du hesangme raki tew ra hangge, heraki himreu, Kandhamal ge, Kaukau ge mei, Orissa, Karnataka ge, Christianme ze kum changna de sat kum, tewkakeleube gu, heraki rukam dibe, heraki himreu anui Marme Christianme ziegene tew ra de lei. Ze heraki tewchu de lei, tewkam, heraki himreu tew nsap kai de lei. Anui zieme se. Mak ta leine, Hera gu hingnam ngau chilakbe, anui dage, aipau zie lau lei, ketewbe i ning dau lei. Pau ziegene, miramme zat, ria chang mak gaine du, miramme zat raki tew chilak ten du, anui du, anui kining ge chang dui, duibe ga, anui ba zie ze, herakiangna ne mak leu su du, anui ki kelak ziegene du, anui ba zie ze, Tingwang ki tew nsap kai ke lei, chige, misongga, Hera kahingnambe la lei, ketewbe anui ki lei. Pa medaibe raki, anui tew nsap chu dai ke lei. Pa medaibe raki, Krista ki tewchu dai ra. Krista ki tew nsap chu ra. Anui ki ge gu tew zaine, anui tew ze, Christianme kiram ge ngau ngau lei. Krista ne aipau ki kelak ge de pei lei. Pa za anui gu techeu yi leine ge ngau makbe hesang changbe peu, zai tekuaneu mak ze anui je kak bambe peu lei, ze dai ka'nchi lei ning. Christ is the head of this house, the unseen guest of every meal and a silent listener to every conversation. Ze anui dai ka'nchi lei anui ki ge. Kane anui ki ze Krista ne bepei tewbe ki mei, Krista ne bepei tew makbe ki mei, anui pie dai, ning ze sie dei kang ke lei, anui gu sampui lu gum ze. Anui ki kelak ze, Krista ne bepei tewbe, Krista ne samrambe ki chang ze, anui ki ge kakellumbe tei ngkie ke lei. Anui ki ze Krista ne samrambe kelak tun ra. Anui ki ge kakellumbe tei ngkie ra. Anui ki ge Bible kiang kie ra. Anui ki ge mi napuaramme ze ngua kellum kie ke lei. Anui ki ge napuaramme ne peize ngua kakellumbe bam ra hang du, ngua ra du anui chang pei ngkie ke lei napuaramme du. Napuaramme du baudime kellum ra hang anui pei kang ki, pei ngkie ke lei. Meramme ze tu tei kedai, anui zieme tei kedai dege. Anui zieme ki ge baudime kakellumbe gak sang lei. Pau ziegene anui besuitew dime ramme kechangme lei ze, baudime ruage sapchu ze kellum ra hangge. Heresut, anui kechangme lei ze, kellum ra heresut ta di de lei. Pau ziegene, ketewbi ne lau piu ngai, meramme ze puaramme, ketei puaramme du, kellum troi pie dege, anui ki ge, baudime kakellumbe tei ka'ncham lei. Anui ki ge napuaramme ze, Krista mpui ge nguai mak lei. Anui ki ge Krista ne samram mak lei, kacheube ngaupat lei, pau ziegene. Anui ki kelak ze du, Krista kelak chang ra hangge, anui tew ke lei. Pa mengeube raki, pa mengeube Tingwang ki anui pie de ke lei. Pa mengeube raki, za herui ka'nchibe gu temple. Korinth gene rang ze, Korinth keraibe perok 3, pedum 16, zai perok 6 pedum 19 gene rang ze, ningnui â herui ka'nchibe gu temple lei. Kacheu lei. Ningnui pum â herui ka'nchibe gu temple lei. Kacheu lei. Anui pum za herui ka'nchibe gu temple se lei. Pa mengeube temple ze herui ka'nchibe gu temple. Herui ka'nchibe gu temple tew nsap su ke lei. Aipau pum ge herui ga ba kechaibe gum se lei. Jakob gu lesi nang ze. Jakob perok 2 pedum 16 nang ze. Mi pum ge herui ga ba kechaibe gum de lei. Se lei. Aige herui ga de na kechaibe se lei. Kechaibe ndei se lei. Pau ziegene herui ka'nchibe gu temple tew nsap kai de ke lei. Anui aipau pum ze herui ka'nchibe gu temple dade, herui ka'nchibe la mei ze anui pie kam ke lei. Herui ka'nchibe gu temple ge ’nchi tat ze bam gu de lei. Chipau ziegene, herui ka'nchibe gu temple ge, kesiabe ramme, hangleutewbe, kedizaitewbe, kechirattewbe, kadekumbe, kameneube, aipau ramme za, Hera luitewbe je kakellumbe de lei, ze Ephesi perau 5, pedum 5, Kolosa perau 3, pedum 5 gene rang ai lei. Chipau ramme za, kameneube, kedizaitewbe, hangleutewbe, kechirattewbe, kadekumbe, aipau ramme za, Hera luitewbe je kakellum de lei, de lei. Herui ka'nchibe gu temple ge, chipau ramme bam di zai na, herui ka'nchibe gu temple chang chi lak de lei. Chipau ziegene, temple â ’nchi ra kau dadege, temple â tew ’nchi ra de lei. Heguangpeu ne, Heguang Jisu ne Jerusalem temple ge gutbe mai ge, Jerusalem temple ge pepeu je kellum ra hangge zugutbe mai ge, ai a peu ki ze helie de rabe kiang ge tew ai se lau, ze kezuame ramme, keluime ram ze keli ze, Heguang Jisu ne Jerusalem temple tew ka'nchi se lei. Pa pepeu je kellum ra, pepeu je ’mpau ra hangge, chi Jerusalem temple ze heba dibe ziegene, pepeu je pa kellum chi lak de lei, pau ziegene, Jerusalem temple tew ka'nchi se lei. Chigum ze namai, anui lung ze, herui ka'nchibe gu temple chang ze, chi kadekumbe, hangleutewbe, hemimeube, kechirattewbe, kedizaitewbe, chipau ramme bam di zai na, Hera luitewbe je kakellum se lei, chiga herui ka'nchibe gu chi lak de lei. Ai, Hera ki mengeu, herui ka'nchibe gu center chang ra, anai ram Hera ki kengaube ra ki tew mi ra, hechangme ra ki tew ra, Khrista kelak chang ra tew ra, herui ka'nchibe gu temple. Ai mengeu, tew de zene, Hera gu hingnam kedibe, anui ram ge wangchang gu de lei. Kacheube, Hera gu sam tei keda kam, ai lu pie lu zene i a lungge, makat maka makat ka sai nei bam de lei, pau sam, dui ze tie ze saibe, ’ntew benang ge peize, kahingnam chang ra, Hera ne hingnam mai lau. Amen.